di malam ko. Baitu sayang, abang ka bakeh aia, onde baru gadang, lah den elok juo. Kok ado karawi urang manjua ka abang bali. Kok dapek untuang, ambiak dek aia kasadonyo. Cara di, oh, Tanjuang Pauah hari ini. Tanjuang Pauah. Oi, jan sia pulo, kedayan kok tukang ari, badan pangode oli, onde tingga rangki-rangki. Oi, papan sudah, dek bak tukang lalanyo iri. Sayang saketek, induak samang agak sampilik. Kue kandak-kandak onde bamalam kini, barombongankan, oi, bamanuang juo. Kok dapek bana, onde lah nan di ati. Kok indak dapek, onde bajanyo kito. Anto mamak, eri lah bamanuang juo. Elok lah lagu, onde lah dikandakkan. Nambek tabatiak, onde lah tabarito. Pamenan urang, onde lah takandakkan. Kanjialah pulo, onde nasib lah tukang saluang. Urang lah galak-galak, gari manggalitiak inyo tamanuang. Muncuang lah gambuang-gambuang, picik mato lah sakuang-sakuang. Oi, urang galak-galak, inyo lah gilo tamanuang. Oi, ganjia pulo, eko inyak sadang marando. Inyo lalok surang, oi, urang lai baduo. Kok lamo bana, onde ai ko marando. Onan kok jatuah galodo, mungkin adiak ka dialuihnyo. Raso indak ka lamo, enek bakcando iko. Kan lai dason, onde lah ka maiduikkan. Kalau baitu, onde katokan lah nyato. Oi, pabilo miai, oi, kito sampaian. Samai lo buak dek ai awak baduo. Kok mancari kambiang, oi, sapanjang. Besti, ai, samai lo baru, Besti. Rancak arang Padang Gantiang, onde lah tampek sayang. Lai tak banyak bana nan iko, onde lah sarikaik jo. Kok banyak karambia di kubak, lah sakik lah cando pinggang. Oi, baitu bana elek tiup karang batu balang. Kok mancetak batu, badan den bakubang-kubang. Oi, sudah dicetak, onde lah dipanggang urang. Oi, sudah dipanggang, inyo naiak ka ateh oto. Onde batu naiak, pitih lah ai lah manarimo. Antah apolah nan dibaco Uda Kareson. Bata kan dibaco. Awak lah kubang-kubang dek tanah liat. Iyo. Ah, tu mah iyo. Sembarang aja. Agiah lindang tualang aja. Agiah pantun kubang di dado. Ah, agiah pantun kubang lambak. Di dado dason, kubang di dado. Ah, tu dason tahu deh. Ah, lagu? Agiah pantun kubang di dado dason. Di rumah. Di rumah beko je. Ah, minta lah. Pai lo den ciek eh. Bara den sakilo, Bang. Klasik lah besti ladang gadang deh. Alah, laku ladang gadang. Sia lah iko ko? Makson, bisa awak nelepon. Ndak. Halo, Makson. Halo, Makson. Indak nyo deh, Yan. Ndak boleh asa. Mak sadang acarakan. Indak tu kesan. Oh, bisuak siang lah kan. Bisuak siang lah kan, Amak sadang acara kini. Jo Mary Uti Bolang. Yo calon amai baru. Eh, jadi dicatat. Kerengkang, anak kerengkang ayam pagi ni, yo kan. Geresi ayam pagi pun nah, Bu. Iyo. Kalau tangah hari, kalau patang patuik eh. Awak gaya dak tangguang. Pai lo no dah. Etek. Hah? Gaya dak tangguang dari Yunus, orang ka tabik kan. Hahaha, kama pai eh. Ah, tapi kalau tukang saluang nak sorang tu, jangan cubo. Ini lalu kan kali. Tu lah sampai sekali ni. Marah ya? Hah? Nama tukang. Ah, Jasmine lah. Cancan lagunyo. Cek, cek, cek. Eh, awak dek pangulu, bantak lagu Jasmine. Ko ka Jawa ko? Jawa tu. Jawa lah. Ah, tu. Macam tak izin perlu. Ko urang Jawa, urang ni, tu ko. Jawa tu, Bu. Ah, iyo. Ora karto kami ora mangan, opo cone intu duit cuo. Siang malam mangan miriak kamangan, kapan kamu jadi anak daro, eh? Pamakan lah diagi, rajo lah diagi, kalau awak ini awak tidak opredi. Rancak bana, bana baju predi. Baju batik, ane mak dipakai. Panjang bana dek adiak, laku ku Meri. Rancak panjang manganduak, sambalang mangadu di. Ah, bagurau, bagurau samalam kini. Barendang, barendang di antua duo. Di ma indak, ayah mak, ka ibo ati, ari paujan wak marando. Oi, bakana ande dalah dibari, awak bagurau samalam ko. Ko baniaik dasan capek lansuang. Jan ditunggu juo lamo-lamo. Ko baniaik dasan capek lansuang. Jan ditunggu juo lamo-lamo. Nambek duduak ande dah bamano-bano. Oi, bagurau ande dah samalam kini. Antah di ma dapek pangaja. Alah pandai beda manduo ati. Tadi mano dapek pangaja. Alah pandai beda manduo ati. Adialah kan balagu, oh, ka lagu Jawa Sunda ko lagunyo. Odek mancali amalan bakutu, pipi binguang mayama mancicik pulo. Ambo banamo Dadayan Sansauak, karajo siang mayama maelo baruak. Kalau malam maduduak ka induak-induak, ado nan kuruih, ado nan gapuak, ado nan rancak, ado nan gapuak, ado Di Padang Panjang lai kamari, awak bagurau sabalah ko. Oi, dipandang nan iko batambah manih, antah apo nyemak nan dipakainyo. Dipandang nan iko batambah manih, antah apo nyemak nan dipakainyo. Di Padang Panjang lai lah kamari, lah barendang ayam awak malam ko. Ciek di abang dek adiak, ciek lah diberi. Samo minum dek amak awak lah baduo, dek minum dek nek maraguak. Sanang lah dalam nado, takana maso saisuak, kadang japuik bajando lamo lai. Bara karajo nyo akan urang mangan, indak karojo lai indak makan, itu artinyo. Siang malam mandeh aia awak angan, lah namo adiak nak daro deh, adiak jadi nak daro deh, abang lah marah pulai. Tadi main dak kai ko lupak kawan, anu kawan kai. Langsuang tagalak uni nan itu, lamo juo karesan bakcando iko. Nan dek akang dek lai lah katuju, sayang dek iduang tagodang sumbek botuah. Undi berang dek bongi-bongi, mungkin sadodo awak baduo. Dek uda dek adiak uni kok lai namuah tadi. Oh, bakandak, bakandak ka lagu Jasmine. Jawa Sunda Minang itu artinyo. Ati ada di wanita lain, hanyalah kamu di dalam dadoku. Tak, tak. Ai, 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 ai. Kalau lah ngerespon satu kok. Katancang kambiang dek kito bari, duo singgalang, oi. Ujung. Ndak pakai itu biasanya. Tuhan. Oi, kelas sih boleh. Jangan biar, jangan biar. Jangan biar. Elo pukek. Ah, jadi. Siap. Ah, banda 10 lah, cek. Bang, bang, bang. Ka pasar dulu. Banda 10. Baco lah ni, Nyoka. Eh, Bang Ed. Ah, iya. Selamat sore lah. Selamat pagi. Selamat subuh, keren. Keren, John. Elo pukek, apa? Apa lo, banda 10? Cincang kambiang dulu, elo pukek. Ada. Mintak banda 10, mungkin ka lakeh baliak pulang, indak bagurau badalamo. Namuah bana Mak Siriah di kapua, kalau tingga sadajo pinang, masuak carano indak diulua. Tiok bakandak alah buliah, nak sanang paratian. Nak tahu jo lah Mak Siriah, sapanyo namek dibuangkan. patang.